Peb tuaj mus nrog lawv noj ntses no, tuaj txog puag nram kev ntawm no. Tsoom phooj ywg nrog peb mus seb ntsis mus txog seb peb tau li cas mas kuv mam li tsom rau peb saib dua. Tab tom tuaj mus txog nram kev. Qab kev qaum kev no mas hav pob kws kiag xwb lauj. Peb mus na, peb mus saib no cuaj hli nram pas ntses na, tshuav ob hnub peb hnub xwb txog cuaj hli no. Lawv npaj ua noj ua lom zem ua si du lịch ntsws pas ntses no mas peb tuaj mus na. Ntses, txog pas ntses, pas ntses nyob no, txhom ntses no cuaj hli. Yeej muab tso xwb los. Tsaib no xwb los. Cov luaj li mas tsaib no xwb os. Kav mem, kav mem loj dua, yog tsaib no na. Yog tej tus hlob zoo. Lub ko mas tau cov loj xwb thiab tiag. Yog mas lub ko mas yeej zoo noj xwb ntag. Muaj ntses muab rau toj siab lawv pom lawv xav luag. Muaj muaj muaj, tsis tau tsum xwb. Ub, cas yawg ploj si thiab no. Mus txhob suas vas los mus txhom hauv xwb ntag lauj. Txhom ntses na, noj cuaj hlis, yuav txog cuaj hlis no. Txog cuaj hlis no mas tuaj noj cuaj hlis ua ntej. Zaub xwb cov ko. Niag loj dim lawm los? Koj mas yeej niag loj dim xwb tswv pas ntses na. Txhom tau ntses thiab tiag, ntaus tau. Hu tsis hu kuv yeej mam ntxuav, yuav tsis to xwb no. Av tag, ub ntau tag tes no. Ko mas tso xwb. Xyoo no koj tab yuav los? Cov ko koj yuav tsaib no koj yuav puas tsawg ciab? Yuav hais na, tswv pas ntses tias mas yeej muab ntses tso ntau xwb. Ib txhiam ntau koj mus yuav nrad kiag ntag los? Koj ntsuas muaj tsawg ciab? Luj kiag los? Yuav tag ib caum xya na. Caum xya no kom. Ib caum xya mas kuj ntau. Muaj ib lub pem thiab na. Yog muaj pob zeb mas kuv tsis rhiab kuv na. Lub teg no mas qhia koj ntaus, qhia koj ntaus ib lub ntawm ko thiab. Mas xwb teg na. Ib lub loj pem no, ib lub pem no. Pov vas rau meej pov pov. Yog li mas tau. Sua los txhob tus mas tiag koj. Ua tau, thaum peb tuaj ua tau tes. Thaum tus muab thaum peb muab noj pem noj, noj ciaj na ne. Muaj. Coj mus yuav coj mus nyam tes nkawd tias nyam thuaj. Mus nrog koj them no tes. Tsis kav nrog koj them thiab. Yog feem muab tau 500 thiab. Yog muab ho wb mus tsis mus nqa tau qhov nyiaj noj siab tom koj los tes kuv tsis muab them. Koj los no, kav mem xwb sab. Kav mem kiag xwb puas yog? Tab tom hlais nces qaub lawm yog no. Fab fab li mas, tus noj tid mas ua muaj yoov. Xyoob ne tid na. Noj qhov tawm no mas noj no mas ib nyuag npaum qaub. Ub, kuv twb ev kuv rab riam me thiab na, tuaj ev rab riam kiag thiab na. Tus no ntsis noj ciaj ntag no. Loj tawv. Tsis txhom, tsis txhom thiab, ntau ntau thiab. Kho lub pob zeb ko kom tus thiab, loj tuaj thiab yom. Yog no twb tav su thiab. Txog cuaj hli no, tshuav ib ob hnub xwb txog cuaj hli mas hnub no peb noj ntej, tuaj noj ntses ntawm. Tus tswv ntses mas yog tus no tswv pas ntses. Tso nws mus ntaus kiag xwb nws pab ua ntses dim. Tua qaib ua si thiab, ntses thiab, ntses qaub thiab. Peb lom zem kawg lawm, hnub no peb twb tuaj npaj no, cuaj hli xiab ob no, tib ua ntej, tib noj hnub no mus. Noj ntses lom zem kawg lawm. Li ob lub loj, ob lub me mas tseg cub xwb cub xwb. Tso kiag sib raws mus xwb na. Nram neb haus kiag na, ua neb no. Pib xyoob xwb ntshe muaj ib noog no nkaus. Tuaj mam ua maj mam haus. Tsoom phooj ywg sawv daws, sib caum los nrog peb ua koom kev lom zem lawm. Sawv daws ua khwv khwv xyoo thiab, kuj yog txog hli cuaj no thiab, coj cov kwv tij cov kwv tij sawv daws tuaj peb tuaj tsham no muab tsi kiag peb tuaj pom ib pliag qhuav li hais xwb. Ib tes ib pas kiag xwb na. Ua cas kuv haus xwb los. Ua thuam diam. Thuam diam twb ua li haus li kom tau tsawg. Haus pib xyoob xwb na lawm tsis muaj. Haus pib xyoob tiag qab na. Tsis, cov no tsis yog nyoos ne. Tsis muaj nyoos, kuv ntov ib niag nyoos no tab sis nws khoob tuab tuab li. Tias khaub ncaws rov qab ya hauv xwb neeb, rov qab ya mus hauv xwb. Xiab ob peb tua du lịch, pas ntses nyob kiag ntawm no. Pas ntses nyob kiag ntawd, nyob kiag ntawm ntswg pas ntses xwb ntag. Ua tau ib co so xwb, qab tshaj plaws, nej sawv daws tuaj nrog peb koom, twg tsis tau tuaj mas tuaj.